every demon of COVID-19. I lock out any vaccine that is not of you. If there be any vaccine that is of the devil, meant to infuse 666 in the lives of people, meant to corrupt their DNA, any such vaccine, Lord God Almighty, may it be destroyed by fire. Ijaji inhloko uMogoeng imemelela kongasentla koba makangenelele kwidabi le-COVID-19. Isibhedlele ithembisa esikhuMpumalanga yeGauteng siwonge abathe balandulela ngenxa yokuba begutyungelwe i-COVID-19. Lo kaMogoeng uthe lilizwe linoxanduva loqinisekisa kokuba abasebenzi bezempilo bafumana ingqwalasela ngomsebenzi onzima bawenzayo ngokuthi kulungiswe iziseko ezingundoqo kweli candelo lezempilo. So I am here to say to you, we are grateful, we honor you, you have inspired me to be as selfless as I have seen you, health professionals, be. Kodwa ke le nhloko yejaji ayichulumancanga liqondo eliphezulu lorhwaphilizo ngethuba le-coronavirus. Some people are such heartless corruption practitioners that when resources were made available to save lives, they saw it as an opportunity to enrich themselves. I hope it's a lie. uMogoeng umemelele kubasebenzi bezempilo kokuba bangakhafi madolo ngenxa yoba kusoloko kuthendi izenzo zorhwaphilizo kweli candelo lezempilo. Ndingu-Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.